D' Landweiber werren vun die Wirtsleit recht gpflanzt, weil s' moanen, dass der Wirt auf d' Gant kemmen is. Josie glaubt die Landweiber net, dass ma sein Stress los werd, boi ma laut umeinander blärt. Aber nacher probiert s' selm un des haut hi. Vor lauter Gschafteln für andere Leit weiß d' Leni nimmer, wo ihrer der Kopf steht, un liefert der Ur-Uri unversehens a Katzenfuder zum Essen. Die tut a so, wie wann s' es gessen hätt, damit dass s' auf die Weis pflanzt un ihr es Gschafteln austreibt. Der preißische Kellner reibt d' Heizung ober, weil er Geld sparen möcht. Sarah un Tina treiben ihm aber des aus un reiben's wieder auf. Des neimodische Gschmier vom preißischen Kellner möcht der Gregor im Wirtshaus auf d' Wänd aufhängen, aber d' Ur-Uri treibt ihm des wieder aus. Der Josie sei liederliche Mutter fliegt auf Indien obi un möcht derer sein Kindsvater suchen. Un der indische Pfarrer hilft ihrer dabei. Der Josie is des aber überhaupt net recht. Kathi kann's nimmer erwarten, dass s' andampft werd, un möcht, dass ihrer der Doktor en Chris sein kalten Bauern einsspritzt. Doktorin möcht ihrer des ausreden, aber sie bleibt stur un liegt sogar ihren Chamsterer ins Gsicht un sagt zu ihm, dass Doktorin dafür is. Drauf werd ihrer ganz zwarerlei un sie macht große Fehler bei der Arbeit un werd von der Uschi in Urlaub gschickt.